hermano, gloria al Señor. San Clemente sigue adelante. Nuestra alabanza expresamos día a día. Aleluya, Señor. A su nombre, a su nombre. Aleluya, Señor Jesús. Aleluya. Sí, hermano, hermana Ivona. Mandamos a Dios taita kutiramua. Prepara kuchulinkuna pusakunampa. Aleluya. Jerusalén, qué bonita. Jerusalén, qué bonita. Cayendo, madre Cristo. Cayendo, madre Cristo. Jerusalén, qué bonita. Así también a mi hermana. Jerusalén, qué bonita. Saludamos a mi hermana Silvia Yantoy. Sigue predicando la palabra.